Үтүө күнүнэн күндү Наммыт улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара уонна уонна киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ. Эһигини кытта бүгүн Нам улууһун Николай Михайлович Рыкунов аатынан киин библиотека библиотекара Наталья Павлова уонна биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт, бастыҥ ааҕааччыбыт Лена Прокопьевна Москвитина буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө киһи үтүөнү үксэтэр, кэрэ кэрэни кэрэхсэтэр, сэргэх сонуннары тиһэр диэн этэн туран, мэлдьи олох оргуйар үөһүгэр сылдьар ыалдьыппытын кытта билсиэххэйиҥ эрэ. Кини кимий? Лена, дьэ, сахалыы сиэринэн оттон ынах маҕараһан, сылгы кистэһэн, киһи кэпсэтэн билсэр диэн баар. Дьэ, ол сиэринэн дьэ билсиһиибитин саҕалыаххайыҥ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн Намым улууһун олохтоохторо, Хомустааҕым дьоно. Оттон бу бэйэм туһунан билиһиннэрэр буоллахпына, биллэн туран бэйэм бу Нам Эҥсиэли хочотунугар төрөөн-үөскээн, оҕо төрөтөн, үүнэн-сайдан улааппыт киһибин. Төрөппүттэрим тустарынан кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бэйэм мин төрөппүт аҕам миигин булка угуйбут, кэрэҕэ угуйбут киһим буолар. Корякин Прокопий Прокопьевичтэн Чурапчы, Чурапчы Мэлдьэхсититтэн төрүттээх киһи буолар. Кини оттон идэтинэн суоппар этэ. Ол гынан баран мин алтыс кылааска үөрэнэ сырыттахпына оһолго түбэһэн күн сириттэн күрэммитэ. Онон Ийэм Корякина Иванова Варвара Ивановна бу Нам улууһун партизан нэһилиэгиттэн олохтоох түөрт оҕону бэйэтэ атаҕар туруоран улаатыннарбыта. Мин ыал улахан уонна соҕотох кыыһа буолабын. Дьэ мин эйиин диэн бу ис туруктуу көҥүл киһи диэн көрөбүн. Олох ити эйиин кэтээн көрдөхпө кэтээн диэн буолбатах буоллаа дии эйиин уруккаттан билэбин мин аһаа ол иһин бу бүгүҥҥү бастакы бу бу Николай Рыкунов аатынан библиотека кэрэхсэбиллээх дьоннор диэн бу саҥа рубрикабытын биһиги аһаарыбыт эйигиттэн саҕалаатыбыт дии уонна бу эн бэйэлэрин бу Көҥүл дьоннор бэйэлэрин кыахтарын билэллэр, бэйэлэрин ис туруктарыгар бэйэҥ бэйэҕэр бааргын диэн наар көрөбүн. Мин эйигин бу алаадьыбыт курдук, бу сахабыт алаадьытын курдук эн хайдах даҕаны эргиччи туттахха, эн бу эргитэ сылдьан көрдөххө, биир киһи олоҕор бу бэриллибит талаан таһымныырыттан мин сөҕө-махтайа көрөбүн. Эйигин уонна бүгүҥҥү бу кэпсэтиибитигэр ыҥырдыбыт. Эн куруутун Өрүү дьон ортотугар сылдьаҕын, күлэ-үөрэ бу олох үөһүгэр сылдьаҕын. Дьэ, эн тугунан дьарыктанар буолаҕыный? Мин оттон бастаан бэйэм ити олоҕум хардыытыттан кыратык билиһиннэрэр буоллахха дии. Бэйэм оттон оскуоланы бүтэрэн бараммын пединститутка киирэммин идэбинэн начальный класс учууталабын. Онон оттон идэбинэн Үлэ уонча сыл үлэлээбитим уонна эмискэ баҕайы хайдах эрэ бэйэм да билбэппин ити көҥүл диэбитим курдук бэйэм санаабытым даҕаны идэбин көҥүлэ уларытаммын ити милиция кэккитигэр киирэммин үлэлээбитим. Эмискэ баҕайы тосту уларыйан хаалан 190 кыраадыс Оннук ааһа. Оттон билэр дьонум оттон биллэн туран ити үлэ милиция үлэтин ыараханын билэннэр миэхэ Эйиэхэ диэни сөп түбэспэт дииллэр. Ол гынан баран мин хайдах эрэ тулуйаммын, сылбын хонукпун барытын түмүктээммин, онтон мин пенсияҕа баран олоробун. Дьэ онно баран баран биллэн туран онно ол үлэҕэ сылдьаҥҥын эн хайдах даҕаны бэйэҕэр мунньулла сылдьыбыт туоххун хайдах да таһаарбаккын, ыллаабаккын, киэһээтин ханна да бар туох диэххэ сөбүй көҥүл ити биэчэрдэргэ бара ханна да буступайдаабаккын, Дьиэҕэр кэллэххинэ утуйа сыттаххына эйигин туруоран ылаллар. Онон олох барыта хааччах курдук этэ. Онон оттон пенсия баран бараммын барытын ол хаайылла түүрүллэ сылдьыбыт туохпун барытын ыа тоҕо туһанабын диэн курдук. Дьэ, холобура бу сөбүлээн тугунан дьарыктанаҕын ийэ? нууччалыы эттэххэ хобби диэн буолар. Олоргунан билигин олоххор таһаараҥын барытын. Эмискэ баҕа аҕыйах сыл иһигэр Лена Москвитина диэн бу Наммыт улууһугар эрэ буолбакка сыспатын буола Сахабыт сиригэр кытта биллэн эрэҕин дии. Оттон саамай сөбүлүүрбүнэн билигин туох буолар була дии видео видео устабын сеп ол буоллаҕына хантан хайдах аҕалаабытым дии. Бастатан туран, оттон урут били мыльница телефон баар этэ, онтон хаҕалааммын хаартыскаан аар түһэрэр этим. Ити үлэлиир үлэһиттэрбин даҕаны, коллегаларбын, айылҕаны, онтон постепенно били сайдаҕын буоллаҕа дии. Хаартыска миэхэ уже кыра курдук, һэп тугу эрэ өссө больше көрүөххүн баҕаран, хамсатыаххын баҕаран, ол иһин былаан видеоттан хаҕалаабытым. Видео медиам иһиттэн дьэргэ оҕолорбун, сиэннэрбин һэп, онтон дьэ таһырдьа тахсан дьэ били соседтарбын, балтыларбын игин диэбит курдук, онтон улаатан-улаатан уже дьон эйгэтигэр бардыар таҕыстым. Таҕыста дии. 2019 сыллаахха «Дороги памяти» диэн проект суруллубута. Николай Рыкунов аатынан киин библиотека ааҕааччыны кытта үлэлиир салаа иһинэн бу проект былаана велопробег этэһэ уонна Нам Нам Ленскэй нэһилиэгиттэн Хатырыкка дылы барааһын диэн. Онно бу биһиги эйигин ыҥырбыппытыгар, Ленаны ыҥырбыппытыгар эн үөрүүнү кытта сүбэлэһэҥҥин биһиэхэ бараҥҥын бу суолбутугар суолбут айанын тухары эн хаартыскаҕа түһэрэн, видеоҕа устан кэнники наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк олох үйэтитиллии туга хаартыскалар тахсан кэлбиттэрэ дии видеолар аһаан сөп онон бу түгэнинэн туһанаммын мин Ленаҕа махтаныахпын баҕарабын олох хатырыкка дылы велосипеди тэбэн тиийбитин дии наһаа сөхпүтүм онно уонна дьэ бу манна буоллаҕына эн кэпсээбитиҥ диэн Бэйэм ровно Наташа наһаа сөпкө миэхэ эттиҥ хата мин айанныырбын наһаа сөбүлүүбүн диэҥҥин уонна туризмҥа сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн диэҥҥин дьэ ону ол туһунан дьэ кэпсээ эрэ. Сөп, туризм диэ. Туризмы мин наһаа сөбүлүүбүн, айылҕаҕа сылдьарбын да киһи барыта сөбүлүүр. Ол гынан баран оттон онно мин туох ханта саҕалаабыппыный туризмы буоллаата хин бир оскуолаҕа били походтар бааллар буоллаани. Онтон саҕалаан университетка үөрэнэ сылдьан Эмиэ ыраах хайыһарынан хас эмит километрдээх эрдэринэн ырааҕынан тайаан эмиэ сылдьар этибин сөп. Ону Онуттан бу билигин мин билиһиннэрэр буоллахпына ин билиҥҥи били куоракка баар Ин Якутия диэн Михаил Местников салайар туризм тэрилтэтигэр онно кыттыһаммын кинилэри кытта куораттары кытта барам. Холобура мин ким мин тэбис тэҥэ бэйэбин кытта хаастыы уонна мин туохпун үллэстэр дьарыкпын үллэстэр киһим манна тугум хуох билэр дьонум хуохта ол иһин ыллым хомуннум даҕаны бэйэм хобус соҕотоҕун куораттары кытта атын улуус дьонун кытта барабын сеп онно ол курдук буоллаҕына ханнаһарыттым диэ холобура буоллаҕына Сиинэҕэ иккитэ сырыттым. Сайыҥҥы сиинэ устун уонча хонук катамаранынан устубутум, кыһыҥҥы сиинэҕэ сылдьыбытым, Кэнкэмэ устун эмиэ уста сылдьыбытым, Кангаласский мыс, Табагинский мыс сылдьыбытым уонна Улахан Кэтэмэ үрэх үрдүнэн эмиэ сылдьыбытым. Уонна саамай бүтэһигим буоллаҕына 12 хонуктаах Өймөкөөн оройуонугар туох хайаларынан пешей походка сылдьыбытым. Сөп. Мантыгайдарым бу уончалыы хонуктаахтар. Уончалыы хонуктаах. Хайааны үс ыйын хонугу олох астыммаппын. Рюкзак сүктүн да бара. Рюкзак үктүн да бара турар. Сөп. Өссө бу Лена биһи этэн аһарбытым дии, маарын билсиһэрбитигэр биһиги биир бастыҥ ааҕааччыбыт буолар диэн. Онон Лена дьэ биһиэхэ библиотекаҕа эн бу кыраайы үөрэтэр салаа биир олох Бастыҥ ааҕааччыбыт буолаҕын, манна эн ханнык кинигэлэри ордук сөбүлээн ааҕаҕыный? Мин манна чэ туох диэххэ сөбүй, уруккаттан оскуола эрдэҕиттэн ити былыргы урукку суруйааччылар Амма Аччыгыйа, Сопрун Данилов, итинник Анастасия Сэрэмээти, аха, отинник туохтара сөбүлээн ааҕым кинилэр били кэпсээннэри били арамааннар хаҕаланыыта хайаан да дьүһүйэллэр дии. Ону наһаа сөбүлээн ис сүрэхпиттэн диэ маннык ылабын уонна диэбэр били маннык улаханнык вслух олох турукка киирэммин ааҕабын. Сөп ааһа. Оннук наһаа сөбүлүүбүн онно онно киирэн бараммын бэйэм суруйарбар холобура эмиэ оннукка киирэн бараммын били олох барытын умнан биһэбин онно киирэн баран хороҕо ытамньыйар буолла ытыы ытыыбын ытыы ытыыбын суруйабын оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Сөп. Онтон дьоллоох киһи дьон түһүлгэтигэр сылдьар диэн буолар. Дьити маарын этэн аһардын дии ыллаан ыллыыр этим диэҥҥин, ону буойан оҕо ааспыттан ыллыыр этиҥ дуо? Оннук аһа оҕо ааспыттан оскуолаҕа хас фестиваль буоллаҕын аайы эбэтэр ханнык эрэ мероприятие буолар буоллаҕына хайаан даҕаны ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн эбэтэр буоллаҕына хор буолла даҕаны хайаан да мин запевалалыыр этим кылааспар. Ол иһин буоллаҕына. Итини мин тутуһаммын улаатан бараммын оскуоланы бүтэрдэхпинэ артыыс, театр артыыһа эбэтэр ырыаһыт буолуохтаахпын диэн. Ону ол гынан баран били онус кылааска хайаан даҕаны урукку учууталлар били туох сочинение суруттараллар этэ дии. Эн туох идэни талыаххын баҕараҕын диэн. Оннуттан мин бу тугу сөбүлүүрбүн барытын суруйан барахсан суруйаахтаабытым. Ону буоллаҕына били учууталлар конкретнай мени приземленный оҕус талыахтааххын диэн били туохтааһын барбыта сочинениены били разбор буолар. Ким хайдах буолар диэн дьэ мин күүтэн ахан олоробун ону эттэр ааппын ааттаабата конечно ону оҕолорум иһин билэллэр буолар дьэ биир киһи маннык ну хайан бар аха ону буллаҕына оннугунан хайаамыккытын наада приземлээхтик сөптөөх дьиҥнээх идэни таламмыт барыахтаах этэ. Онтон мин наһаа ынырыктык хомойдум, онно санааҕа түстүм. Аны ол приземленный туох дьин мин тугу туох идэни талыахтаахпын диэн учуутал да буолуохпун баҕарбаппын, быраас туох да ыарыһыт эрэ буолуохпун баҕарабын. Онтон былаана оннук гынан баран эти дьону быһааран бистилэр. Томскайга диэн фармацевт кини диэн туттардылар. Олох атын Олох эйгэҕэ барбыт. Ону буолар ол химия, ол да маннык били устууккаҕа эми оҥор да оҥор олох миэхэ үс эрэ үөрэммитим. Уонна быраҕан баран төптөрү кэлбитим. Ол кэлбитим кэннэ биллэн туран миигин ол хаҕын производство этэ Икки сыл ходооҥҥо умсанньан бистибит. Ол умсанньас аанньыбыттарын кэнниттэн дьэ толкуй бө хайаан да үөрэххэ киирэбин диэн мин оттон ол биир да үөрэххэ киирбитим. Ити хаһыс кылааска сылдьаҥын ол сочинение Ити онус кылаас. Онус уруккунан онуһунан бүтэр этибитти. Онтон булан дальше ыллыахпын син биир манна сылдьар манна хомук буолан баран сылдьар ханна даҕаны түбэһэн ыллаабаккын манна ол үөрэнэҕин хайыыгын ону күлүүрүн күлүүр этим гынан баран улаханнык да туохтаабатах буоллаҕым дьарыктамматаҕым онон буоллаҕына Оҕобун, оҕолорбун оҕолонон бараммын, 32 сааспын иһин туолан бараммын, биир кэм ампааныга баран олоро сылдьыбыт. Онно дьиэлэнэ илик этибит, ампааныга баран олоро сылдьыбыт. Ол онно олороммут Хатымчаан студияны кытта эмискэ баҕайы маннык дьонум, аймахтарым аны тамадаалааччыбын оччолорго. Ааһа, онно буоллаҕына аймахтарым сыбаайбалыыр буолбуттара племяннигим. Онно Лена ыытаҕын онно ыллыыгын диэтэ. Ону волей-неволей мин ол хатычааннарга күтэнним, аанын астым. Бүттэ. Онтон ылата олох ол аантан тахсыбатаҕым диэххэ сөп. Онтон ылата ыллаан, хайаан Өйдүүбүн нэһилиэктэринэн ыллыы барарга. Өйдүүбүн Лена оннук барарга. Сөп. Өссө бу биһиги Ленабыт айар суруйар куттаах киһи быһыытынан биллэр. Биһиги улууспут хаһыатыгар, Эҥсиэли хаһыатыгар кини суруйуулара бааллар. Уонна өссө бэйэтин иһигэр бу айар эбиккин дии, хоһооннордоох эбиккин дии. Маны кытта дьэ эмиэ билиһиннэри билсиһиэххэйиҥ эрэ. Оттон ол ол онно сылдьаммын били түүйүллэ сылдьыбыт баҕабын били оҥороммун таһаараммын онно дьэ били вспышка буолла быһылаах этэ. Элбэх баҕайы хоһоон тахсыбыта ол аппааныга олор кэммэр ырыаларым да ырыалар да уонча ырыалардаахпын. Онно бэйэм ыллаабытым онно оннук сөп полкаҕа дьиэбэр ыһыттахтара диэн кимиэхэ даҕаны хоһооннорум даҕаны Көстүбэккэ. Көстүбэккэ. Оттон ол хоһоонноргуттан бу бүгүн биир эмит ааҕан иһитиннэриэххин сөп дии. Оттон ааҕан иһитиннэриэхпин сөп. Аны ону наизусть билбэппин, биллэн туран сөп. Онон манна бу биир хоһооммун билигин саас кэмэ дии. Ол иһин буоллаҕына саас туһунан хоһооммун хайыахпын суруйуохпун баарбын оччолорго аппааныттан көһөн кэлэн баран дьиэ атыыласпыппыт онно алта да алталаах кып-кыракый оһоҕунан оттуллар дьиэлээх этибит сир ол онно олороммун холобура бу хоһоон маннык тахсан кэлбитэ кыра түннүкпүнэн күн уота саас кэлбитин биллэрэрдии бокуойа суохтук тоҥсуйан таһырдьа угуйа ыҥырда тахсабын Салгын арааһыан чэбдигиэн, ама дуо, сыдьаайар сардаҥаҥ нарыннык иэдэспин таҕыйан, боруокпар бу үктээн тураҕын. Саас, сайаҕас сандал саас, бу курдук эйигин таптааннар, сиэдэрэй тыллары анааннар, элбэхтик хоһооҥҥо хоһуйан, уруйдаан эйигин көрсөллөр. Саас, таптыыбын эйигин элэккэй, чаҕылхай үтүөкэн күннэргин, тыллыбыт ньургуһун сибэккин, тиэргэним тулата үүнэрин. Саас, эн ыраас халлаанын көрөммүн, Киэҥ нэлээ олбоххор сууланан, мэник тыл сүүрээнэ буоламмын, күөрэгэй чыычаахтыы ыллыахпын. Саас кырдьыбат эдэрчи дьүһүҥҥүн, сиэдэрэй симэххин киэргэлгин, дьиктиргээн үөрэтэ ымсыыра, тахсыбыт чалбахха одуулаан турабын. Үчүгэйдии истиҥ тыллаах Наһаа түргэнник итинник билиэн. Маннык хас хоһооннооххуна холобура? Вот маннык аахпатаҕым. Онтон кыратык туох айан курдук таһаарыаххын баҕарбаккын да кинигэ А пока ол туһунан. Киһи дьылҕатыгар киһи история дьайар. Эн биир дьарыккынан төрөөбүт түөлбэҕин, төрөөбүт улууспут историятын үйэтитэр дьоһун үлэни ылсаҕын дии оҥороҕун аһаа. Ону биһиги көрө сылдьабыт. Эн ону дьэ хантан саҕалаабыккыный, бу туох туһунан кэпсииллэрий история кэрэһиттэрэ? Мин оттон бу туох диэххэ сөбүй? Бэйэм нэһилиэкпэр Бастакы Хомустаахха бу глава Василий Гаврильевич Жирков миигин ыҥыран ылан туох диэн биһиэхэ тугунан семей сырдатааччытынан киирбэккин дуо диэн договорыллан. Ону мин оҕо үөрүүнү кытта сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэргин була били мин нэһилиэкпиттэн тэйэ сырыттаҕым дии. Тэйэ сылдьыбытым уонна нэһилиэгим дьонун кытта истиҥник алтыһаары, бүгүн мин суох кэммэр хайдах туох уларыы буолбутун билээри, ол иһин сөбүлэспитим. Уонна оттон бэйэм өйбөр буоллаҕына, били эрдэ бардаҕым дии. Ону били эдэрчи соҕус дьоннорум уже кырдьан хаалаахтаабыттар. Игин сөп ону көрөммүн буоллаҕына мин хайдах эрэ бу дьоммун мин сүтэрбит курдукпун, кинилэр урукку ааспыт олохторун мин уже билбэппин, көрбөккө хаалбыппын диэн санааттан бу дьону кытта мин кэпсэтиэхпин наада эбит, киинэҕэ уһулан диэн. Ол иһин буоллаҕына бу билигин бу 2021 сылга мин бэйэм баҕа санаабынан бу нэһилиэгим Первый Хомустаах нэһилиэгим хэттуон биэстэрин, аҕаһуон аҕаһуон биэстэрин уонна тоҕуон саастарын туолар кырдьаҕастары дьиэлэригэр тиийэн тураммын кинилэр олохторун маннык ыйыталаһан кэпсэтиннэрэбин. Уонна видео устан баран бэйэм канал YouTube каналбар онно таһаарабын. Ону таһынан ону тэҥҥэ буллаҕына иллэрээ сылтан туохтарбын бу Нам улууһун нэһилиэктэрин кэрийэ дьэммит тугу сатыырбынан сеп. Ону мин историятын биллэн туран үчүгдүк билбэппин, ол гынан баран бэт кыралаан оруобуна эн дойдубуттан арбын таһаалаабытым. Сөп. Арбыҥҥа бара сылдьыбыппыт, онно булан туохха бара сылдьыбыппыт. Ити скандинавскай туохтары хаабылары хаалыттары кытта хардыылары кытта харды группатыгар баарбын сеп. Ол онно олору кытта били агитацияҕа бара сылдьаммыт, үөрэтиигэ бара сылдьан онно дьэ тоҕо мээнэ сылдьабыный диэн тоҕо мин мээнэ сылдьабыный бу арбыны устан хаалыам хэп манна холобура үөрэнэн баран бүтэн баран кэлбэтэх дьоннор бааллар нэһилиэктэртэн тэйбит дьоннор олор нэһилиэктэрин көрдөхтөрүнэ төһөлөөх үөрүөхтэрий диэн ханааттан эмискэ дьэ онтон уста хаҕалаатым иннэ дьэ хаҕалаатым онно ыыттым били эдьиийгэр Василисаҕа ыыттым наһаа үөрдэ элбэх баҕайы туох кэллэ истиҥ тыллар кэллилэр онтон кынаттанаммын дьэ бээрэ кыччык даҕаны сөптөөх быһыылаах мин бу нэһилиэктэрбин барытын кэрийиһикпин тугу сатыырбынан устан бу дьон көрүүтүгэр таһаарыппын диэммин онтон билин 19 нэһилиэктээхпит дии онтон буоллаҕына тоҕуһун кэрийэммин уһуллум ону тоҕуһа хаалла ол тоҕуһу барытын устуохтаахпын диэммин дибээбэр сыл туруоруна сылдьабын. Ону таһынан устарбын билэннэр түбэлэр наһаа маладьыастарбын мин кинилэри наһаа хайҕыыбын. Ким Никонов Тарас Прокопьевич билэр Аха, арай биирдэ звонок кэллэ. Онно эттэ мин түбэҕэ бараары ровно сылдьыбытым только кими да билбэт этим буоллаҕа дии. Кимниин эрэ сибээстэһиэхпин наада этэ. Второй хомустаах устубуппун көрдө уонна эттэ Онтон түбэни тоҕо устубатын диэтэ. Тыый, устуохпун наһаа баҕара сылдьабын, только мин кими да билбэппин, хайдах кимниин сибээстэһэбин диэтэ. Оннуттан кинини кытта тыл-тылга хапсыһаммыт, кэпсэтиһэн түбэ былыргытын туһунан кини Тарас Прокопьевичтын икки киинэн уһуллубут. Ону таһынан кинилэр били бу Илья Егорович Винокуров 125 сааһыгар хас биирдии нэһилиэккэ киинэ аһа уһуллуутугар сорудах кэлбитин кинилэр миэхэ миигин кэпсэтэннэр хайаатылар киинэлэрин уһултардылар монтажтаттылар онон оттон бэйэтин группатыгар киинэбит Бастакы режиссер буоллаҕына Петр Петрович Попов билэргит буолуо дии. Лена террасатын иһигэр киирээт даҕаны киһи эгэлгэ ойуулаах, бичиктээх бу ыскааптарга киһи хараҕа хатанар уонна иһиттэргэ. Дьэ эрэ мантан биһиги бу дьиэ хаһаайкатыттан Ленаттан ыйытыахпытын баҕарабын. Бу төһө хаһааҥҥыттан маннык бу ыскааптары хомуйаҥҥын, бу хас да ыскаап баар дии? Аһаа, Оттон мин оҥоһуллан бүтэн турар үс ыскаап бар. Онсон оҥоруох икки ыскаап буфет оҥоһуллуохтаах. Онтон таһырдьа сылаас буоллаҕына оҥоруохтаахпын. Бу оттон биллэн туран туох буоллаҕа дии. Бу барыта краската без слой краска этэ бу. Онно барана дьон били туһаҕа туһаммаккалар туохха таһааран биспиттэрэ. Таһайа тура таһааран биспиттэр этэ. Ону мин бэйэм көрдөөн ылбытым. Көрдөөн ылан бараммын бу тааһын уларытан краскатын барытын, биэс хос краскатын барытын ылан шлифовкалаан иннээн бараммын аһа оҥорбутум. Бу былаана бу бэйэтин уттуга. Мантан эмиэ барыта краска этэ буоллаа дии. Ону барытын ыраастаан булан. Олох оробуочай состояние. Бу былаана бэйэтин тута. Э бу бэл кэнники хайаатым. Бу кэннигэр манна туохтаах сыппаралаах этэ. 1900 хас диэн этэй? 1920 хас эрэ диэн этэ. Дьиэ. Олох армитет туохтар дьиэ. Аны туран бу ыскаап остуоруйалаах. Бу көрдөххө наһаа үчүгэйдик, олох киһи туох да хайаабатаҕын курдук дии. Ону бу маннык саас туохха таххаһыртым. Үөдэй сайылыгар тоҥбаска таххаһыртым. Арай дьон буллаҕына таһаараннар туох бараахпыттар. Ыстаабаттар. Ол маннык буолбатах. Кэннэ суох, ойоҕо суох, барыта аһыллан олох киһи иһи Киһи туһаммат. Киһи туһаммат тыла. Ону мин дууһам олох ону көрөөт даҕаны олох мин маны ылабын диэтим. Мин маны ылабын уонна оҥоробун диэтим. Эн ону буллаҕына Былааҕы бу ааннара бааллар этэ буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына ааннара бааллар, чуй-бааты тутуллаахтар, барыта баар. Ол иһин буоллаҕына бу ойоҕо кэннэ диэн оҥорорго туох судургу. Ол иһин буоллаҕына тиэйэн аҕаламмын эмиэ кырааскатын барытын ылан хааммараммын арай туохтаары гынным. Били тилийтээн били маннык онтон буоллаҕына туох маннык тилийтээн баран хам туттарар струбцинам суоҕа эбит. Ону маны толкуйда сатаатым, оҥоро сатаатым кэриэтин вообще улахан суох. Ол иһин кыһалҕаттан ыламмын килийдиилэрим курдук били Иванов ким этэй? Ивановтар уустарга онно дьэммин туохтаах миэхэ килийдээн онно туохтаан диэбин дии. Конечно, сценаҕа оҥорон биэрбиттэрэ. Уонна бу бу аллара этэ бу сабыс саҥа. Аллара эмиэ буол этэ. Аха. Бу үрдэ бэйэтин кэннэ. Ону оҥорон биэрбиттэрэ. Уонна ол кэнниттэн бэйэм бу олох астына астынабын краскалаан дэмдээдэр туран. Хаартыската иһин баар, ону көрдөрүм. Онтон бу олоппостор мин ийэлээх аҕабар эһэм, эһэм оҥорон биэрбит олоппосторо. Бу уонна тибими тон былыргы буолан били тэлбит угунан краскаланнаҕа дии. Борсуой кыраасканан кыраасканан эмиэ ону тыс табартан кыһыйан ыламмын бу саҥалыттан ону кыраасканан кырааскалаабытым. Дьэ, бу остуол. Остуолу буллаҕына күтүөтүм дьонуттан олох көрдөөн эмиэ барахсан көрөөт да хараам хатаммыта. Били былыргылыы гынан арыы бэттэх оҕус 60 сылла диэн оҕолуу тыһыла. Тоҕо диэтэргин тугун этэ, ону бу тугун сөбүлээбэтэҕим. Үөһэ столешницатын, столешницатын саҥардан баран бэйэм маннык кырааскалаабытым. Аха. Бу ман бу хомуоду куораттан атыласпытым. Онно манныктан арааһынай тугу баттым угаһыйтабын. Ыахпыт Онно атылаһан баран эмиэ кырааскатынан шлифовкалаан испитим бэйэтэ били туох конечно бэйэмнэх буолааччылар дии ону шлифовкалаан биһэн бараммын бу туох буола краскалаан испитим сөп аны аны туран бу ыскаапта бастаан бу ыскаап оттон атахтара буоҕа этэ аны анал били туохтаах станоктаах дьоннорго оҥорторбутум эмиэ Уонна бу бэйэм бу маннык кырааскалаабытым. Бэйэтэ маннык баҕарбыт дуу диэхпэр дылы. Кэлбит оттон наһаа сөбүлээбэппин маннык бу дьиҥинэн оҥоһуллубатах курдук көстөр дии. На самом деле, на самом деле бу олох кырааскаланан оҥоһуллан турар. Ону бу ситэритэ бу тутаахтарын маннык. Оннуттан диин оҥоһуллуохтаах өссө икки. Былыргы буфеттаахпын, ол турбут таһылаас буоллаҕына. Ону чоҕуна бу сөбүлүү көрбүккүнэн дьоннортон атыылаһан даҕаны ити этэрин курдук сыбаалкаттан даҕаны Сыбаалкаттан даҕаны сыбаалканы да хасыһабын, онно барахпыт буоллахтарына көрдөөн ыламмын. Бу история кэрэһиттэрэ буоллаҕа дии. Аха, эбээлэрбит, эһээлэрбит олорбут. Урут хас ыал аайы баар буолааччылар маннык. Чэ, Ленаны кытта дьиэҕэ киирэн салгыы кэпсэтиэххэйин. Бу көрөбүт биһиги наһаа үчүгэй, кэрэ, кэрэ да кэрэ көстүүлээх иһиттэри дии. Манна Лена дьэ үтүө үгэстэри утумнуур бу дьарыктардаах эбиккин, өссө коллекциялыыр эбиккин дии. Маны эмиэ дьэ саас сааһылааммыт кэпсэтиэххэйин эрэ. Бу буллаҕына барыта сахарница. Сөп, ону буллаҕына хайдах мунньубутум диир буллахха Бэйэбэр таайах сахарницалаах этим, онтон былаана дьону көрдөххө арааһынай били урут туох диэххэ сөбүй фирмалар диэн курдук собуоттар оҥоһуллар сахарницалара уонна сервистэртэн хаалбыт бу туохтар сахарницалар булаайы урут дьоҥҥо буоллаҕына түөртүү биэстии сахарница кэчкэрэн аҕан турар буолар оннук ылан ол тоҕо бачча элбэҕи ылаҕын диэтэн оказывается били туох туох этэй Сервиһэ чааскыта барыта алланан хаалар, аһа туга алланан хаалар, онтон саханицата хаалан ылан аты кууран биэрэллэр. Онтон атын сервиһи ылаллар. Ол иһин дьоҥҥо былыргы туохтан сервистэн түөртүү, биэстии саханицалаах буолаллар. Ону дьон дьонтон даҕаны аты атыылаһабын, соҕурууттан даҕаны сакаастаан атыылаһан ылабын, аһа эбэтэр атастаһабын, мэлийдэһэбин. Дьоннор көрөннөр бэйэлэрэ да биэрэллэр була да. Бу буоллаҕына эмиэ барыта, бу үксэ барыта атыылаһыллыы. Оттон бэйэм ийэбэр улахан туга уоҕата гынан баран, ол үөһээ турар виноград диэн Дулева туга тэриэлкэтин көрөҕүт дии. Ити буолаан инник тэриэлкэ ийэбэр баар этэ. Оҕоһуртахпын онтон эмискэ то ли кэнэ дьаппыта дуу, кимиэхэ бэлэхтээбитэ дуу, бүтэн хаалбыт этэ. Ону өйдөөн кэлэммин ити олох эккирэтэн тураммын соҕуруу куораттан ирдэһэммин ити атыылаһан туруорабын. Баха сыллаахтан хомуйбуккунуй бу? Түөрт иин сыл буолла. Утумнаан тураҥҥын быраҕан кэбиспэккэҕин. Ол быыһыгар сахам тугун эмиэ умнубаппыт. Сахалары буллаан эмиэ бэлэхтииллэр, ону мин барытын мунньабын. Ол били серия таххайдыбыта дии оҕолор. Аа, онтон ити уон оҕо оҕолоро оҥорбуттар эбитэ. Онтон бу миэхэ тибиэһэрэ баар. Миэхэ итинник дьиэбэр эмиэ бааллар. Мен испитим, ону кэнники таһаарбат буолбуттар. Аа, кэнники таһаарбаттар. Бу буоллаҕына буфеты мин аан бастаан буфеттанарбын баҕар буфетым олох уох этэ. Ити билин таһырдьа терраса көрдүбүт диэн буфет баран турар. Уох этэ ону буолбут былыргы иһиттэрин мунньабын ону буфетка туруоруохтаахпын диэн. Дьонтон көрдүү сатаатым көрдүү олох кими да булбатым, кими да билбэппин даҕаны, ким да бырахпатах. Ол иһин анаан эмиэ Ивановтарга оҥотторбутум. Уонна бу туохтаабыт. Бу ийэбэр ийэм биэһин сааһыгар биэрбит сервистэрэ бу турар. Онтон бу маны барытын атыыласпытым. Ол бу үөһээ буллаан Санкт-Петербурга баран ырыаҕа кыттан лауреат первой степени буолбуппут. Тугунан Сандаары диэн ансамблынан милицияҕа үлэлиһидьэ. Ол онно бу бэлэхтээбит сервистэр оҥоро дии турар. Тигиттик. Уонна бу цветной туохтар эмиэ мунньабын. Стеклолары, хрусталлары эмиэ наһаа үчүгэй туохтар дии. Манна бу туох баар. Манна бу эмиэ бесцветнайдар эмиэ бааллар. Тонкай да тонкай үлэлэр. Ону таһынан еще бу тэриэлкэлэри зик тэриэлкэлэрэ бу барда. Сөп. Ити улахан үөһээ турар тэриэлкэлэр ити суповой набор улахан тэриэлкэлэрдээх буолар. Ол онтон ити хаалбыт тэриэлкэлэр. Онтон бу кыыллардаах уонна сибэккилэрдээх буоллаҕына анал туохха ыйанар диэн бэйэтэ маннык ыйанар туохтардаах. Билигин бу маннык завод суох. Урукку Сэбиэскэй Союз саҕана баар этэ. Билигин барыта эстэн турар. Аха. Онтон бу былааны биһи кухняҕа кэллибит. Манна мин туох курдук стиль, нуучча стилин курдук оҥорбутум. Аха. Бу былааны туой иһиттэри аан бастаан туой иһиттэртэн туохтаабытым, муспутум диэххэ сөп. Бу манна былыр студенныы сылдьаммын чайница диэн сөп. Бу студенныы сылдьан тыласпытым. Онтон бу өр баҕайы сылдьыбыта. Онтон ханыылааммын бу кэнники пенсия таххан бараммын барытын бу туттаабытым, хомуйбутум, эмиэ атыыласпытым уонна уонна бу туохтары полкаларын буллаҕына барытын бу от күөх полкалар туох диэн Прованс Прованс полкалары була анаан эмиэ Ивановтарга оҥотторбутум. Уонна бэйэм кырааскатын бэйэм кырааскалаабытым. Аны буллаҕына бу били былыр туохтар баар буолааччылар дии. Бу олор бүтүнчүктэр. Бу алюминий бөтүөнчүктэр. Бу бөтүөнчүктэри буллаҕына мин били сыпучастарбын бартым манна саахарым, куруп курупааларым уонна били рожки миин бартым инне турар. Аха, манна туустарым, суодаларым, кыракый эмээл иһиттэргэ. Манна кэнэ, аха, онно эмиэ бу тураллар. Манна киэргэл курдук турар. Хорохторго буллаҕына хайыыбын, били сайын от игин хомуйабын эмтээх оттор ини, ол оттордарбын эмиэ тохтубун. Бу иһиттэрим иһигэр угаттыыбын. Наһаа үчүгэйдик көстөллөр дии, элбэх үлэни үлэни барбыттар барбыккын дии. Бу аҕыйах сыл иһигэр маннык толоро. Олох били Анаан тураҥҥын олох. Оннук ээ. Тугу даҕаны олох киһи атыылаһар да кэлбэт. Төһө да буолумматтан олох кэллэ да хаччын ыыта ыыта атыылаһан иһэр атыылаһан иһэр баҕабын ханнаран иһэбин тугу баҕарарбын. Этэбин дьиэ олох көҥүлгүн дьиэ Хараххынан сөбүлүү көрбүккүн да, сүрэххинэн сөбүлүү көрбүккүн барытын. Санаа хоппотоҕо, саха хатаабатаҕа суох диэн этиинэн салайтаран, биһиги ыалдьыппыт Лена Москвитина айа-тута олорор үлэлиир. Ленаҕа баҕарабыт өссө да иннигэр эркээйи санааны, тирэх буолар туругу, ыҥырар чыпчаалы, кынаттаах ыраны, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр уйгулаах олоҕу.